Hujan telah menjadi satu-satunya nyanyian alam yang tersisa di lembah Eldara. Di tengah suara air yang jatuh dari langit dan dedaunan, ada satu langkah yang pelan namun pasti. Bukan derap kawanan, bukan lari kencang karena dikejar. Langkah itu milik seekor rusa tua dengan tubuh kurus dan bulu kusam. Namanya Raka. Raka adalah rusa jantan terakhir dari kawanan Tumbang Timur. Matanya telah buta sejak kilat menyambar pohon tempatnya berlindung 2 tahun lalu. Tapi tak ada yang bisa menghapus hafalannya akan setiap lekuk akar dan jalan setapak yang dulu dilewatinya bersama induk dan saudara-saudaranya, saat hutan masih menjadi kerajaan damai para hewan. Kini, suara mesin lebih sering terdengar daripada siulan burung. Bau solar lebih tajam dari aroma tanah. Sungai-sungai jadi kubangan limbah. Namun Raka bertahan, sebab ia tidak tahu tempat lain. Hutan ini bukan hanya tanah. Ia adalah cerita. Kuburan. Kenangan. Malam itu, Raka terbangun oleh suara kecil. Rintihan pelan yang nyaris tertelan angin. Seekor musang kecil. Badannya penuh lumpur. Ekornya putus separuh. Dan satu kakinya pincang. Tersungkur di bawah akar pohon beringin yang sekarat. Aku mencari ibuku. Gumamnya lirih. Raka mendekat tanpa suara. Siapa namamu, Nak? Mimo, jawabnya, menggigil. Raka tidak tanya lebih banyak. Ia tahu rasa kehilangan dari nada napas anak itu. Dalam diam, ia mendekat, menempelkan tubuhnya yang hangat ke Mimo. Dan malam itu, tanpa janji atau sumpah, perjalanan mereka dimulai. Raka menyebutnya perjalanan pulang. Tapi Mimo tidak tahu arah rumahnya. Yang ia tahu, ia ingin menemukan hutan lain, tempat ibunya mungkin lari. Raka tidak ingin mematahkan harapan anak kecil itu. Maka ia mengarahkan langkah ke timur, ke tempat yang dulu hanya disebut dalam dongeng tua. Silendra, hutan yang masih hidup, tersembunyi di balik kabut dan keheningan. Hari demi hari, mereka berjalan, melewati batang pohon yang dipotong seperti leher yang terpenggal, menyusuri sungai yang kini mengalir hitam, penuh minyak dan ikan mati. Mereka bertemu tupai bisu, Tori, yang kehilangan suaranya karena udara beracun. Ia ikut bersama mereka. Mereka menyelamatkan landak kecil bernama Tiri dari jaring plastik bekas bungkus makanan manusia. Mereka melewati desa mati, tempat hutan dibabat hingga jadi tanah retak. Di sebuah padang tandus, mereka menemukan seekor gajah tua, Bahru, dengan peluru masih menancap di bahunya. Ia tak bisa berjalan jauh, tapi ia mengajari Raka tentang arah angin, tentang pola langit malam, tentang jalan tersembunyi yang tidak pernah diketahui manusia. Selama perjalanan, Raka mengajari Mimo banyak hal, bagaimana mendengar gema tanah, membedakan suara hujan dan suara jejak asing, menandai pohon yang masih hidup secara spiritual. Tapi tubuh Raka makin ringkih, pincangnya makin terlihat. Namun ia terus berjalan, sebab hatinya percaya, hutan yang hilang bukan hanya tempat, tapi tujuan, makna hidup. Tempat semua luka menjadi pelajaran, bukan hanya sisa. Mereka tertangkap sekali oleh manusia. Mimo nyaris dikurung dalam kandang. Tapi burung hantu tua bernama Kolo menyelamatkan mereka dengan membutakan lampu senter penjaga malam itu. Raka terluka, namun tetap melangkah. Di perbatasan tanah tambang, mereka nyaris mati kelaparan. Tidak ada rumput, tidak ada air. Tapi suara nyanyian aneh, suara lembut dari seekor katak tua yang tinggal di sumur kering, membawa mereka ke dalam gua bawah tanah, tempat akar-akar besar menyimpan air hujan dan jamur bercahaya tumbuh seperti lentera. Mereka bertahan di sana 3 hari, menyembuhkan luka, dan menyusun sisa tenaga. Malam sebelum sampai di ujung tebing, tempat dunia seolah terbelah, Raka menceritakan satu rahasia terakhir. Dulu, saat masih muda, ia pernah melihat Silendra dari kejauhan. Tapi ia memilih kembali, sebab saudara-saudaranya tidak mau pergi. Dan kini, semua telah mati. Ia menyesal, tapi juga bersyukur. Kenapa bersyukur? Tanya Mimo. Karena kini aku tahu, tempat itu nyata, dan kaulah pewarisnya. Esok harinya, di antara kabut pagi, mereka sampai di ujung tebing.
Di bawah sana, terhampar hutan hijau sejati. Kabut membelainya seperti sutra. Tak ada suara mesin. Tak ada bau solar. Hanya nyanyian alam murni. Namun jurang itu dalam. Terlalu dalam untuk Raka. Tapi Mimo, dengan tubuh kecil dan jiwa besar, bisa melompat, jika cukup yakin. Jika kau pergi, kata Raka, bawa semua kisah ini. Ceritakan pada semua makhluk yang kau temui. Tentang tanah yang dulu bernyanyi. Tentang rusa buta yang berjalan dengan kenangan. Tentang hutan yang bisa sembuh, jika ada yang bersedia menjaganya. Mimo memeluk Raka dengan tubuhnya yang mungil. Aku akan kembali, katanya. Dan aku akan membawa yang lain. Mimo melompat. Angin membawa tubuhnya ke sisi seberang. Ia terjatuh. Tapi selamat. Ia menoleh, melambaikan kaki kecilnya. Dan di ujung tebing, Raka berdiri, diam dan gagah dalam senyap. Saat Mimo masuk ke dalam kabut silindra, suara terakhir yang ia dengar adalah suara lembut Raka, menyatu dengan angin. Aku tak akan hidup abadi, tapi ceritaku akan hidup selamanya. Dan hutan, yang pernah mati, kini perlahan-lahan mulai bernapas kembali.